أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله إلى خضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أرواح آبائه وأمهاته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والقربين والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها ومن كاف إلى كاف من لدن آدم إلى يوم القيامة شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أرواح خصوصا المرحوم siapa yang wakafnya? Sa'diyah binti Sadiman wa usulha wa furuha wa man yantasibu ilaiha ajma'in syai' summa ila ruhi hadirina wa likulli kafati syai'un lillahi lahumul fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم افتح لي بفتوح العالم. Hadirat rahimakumullah, pertama-tamanya rafa syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala pada petang yang mulia, pada malam yang berbahagia ini diizinkan lagi oleh Allah untuk kita masuk ke dalam syurga Allah. Ramai orang tak tahu tuan, nak masuk syurga tu macam mana. Kadang-kala kita masuk syurga Allah tu kita tak rasa apa-apa. Nak cepat solat, cepat balik. Tu perasaan kita. Dah masuk syurga, agak-agak ada nak keluar tak tuan? Agak-agak lah. Syurga betul lah. Allah pamerkan dulu, amsalana teribu halinas. Aku beri perumpamaan dulu. Ya, untuk manusia itu la'allahum latafakkarun, untuk manusia itu fikir. Dia masuk surga Allah sebab dia tiada kemuliaan dirinya. Dirinya tiada kemuliaan. Itu sebab dia keluar dan masuk. Sedangkan wajar dia memuliakan surga Allah ini dengan solat kemuliaan sewajarnya. Kalau tak sempat kemuliaan, baqiyatus soleh diungkapkan. Kerana ilmu ini sangat mustahab untuk kita masuk ke rumah Allah yang telah kita bincangkan yang lepas sebelum fikir apa tak tahulah. Fikir solat agaknya. Kita nasib fikir PB benda tu. Kita ni tuan-tuan hadirin hadirat dirahmati Allah. Apabila jiwa-jiwa kita ini Allah pecah belah kan, macam inilah masyarakat kita di Malaysia ini. Masyarakat Malaysia ini sudah tidak faham atau apa itu Allah. Dah tak tahu dah Allah di mana letaknya. Diletak di bontot pun ada tuan. Ada tak? Ada. Diletak kat kaki, diletak di kemaluan wanita. Kerananya kalimah Allah everybody can use. Betul? Ni orang parik kasih ni dengar ke tak dengar ni? Kalimah Allah sekarang ini siapa saja boleh guna. Tidak ada rasa apa-apa kita ini. Dia blek-blek kita ni. Sehingga rumah Allah pun tak nak kita muliakan. Inilah dia punya tandanya. Allah telah putuskan rahmatnya pada diri kita di akhir zaman ini tuan-tuan. Kita tidak perasan. Kenapa? Fa in yatasyatasufu fi iqamis shalah, Rasulullah sabda sudah. Kalau kamu solat, kamu rapat dan lurus. Sekiranya kamu renggang, Allah akan pecah belahkan hati kamu. Sekarang apa dah jadi tuan? Kerana tiada dalam nas dan sunnah Rasulullah yang mengatakan solat ni jarak-jarak. Tidak ada. Kerananya sepajarnya kita faham illallah minallah. Ia kita memang akur dengan pemerintah amir namanya. Ya, kerananya tiap Jumaat dielingkan atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Tak semestinya suruh taat kepada amir tuan. Sebab Allah tak sebut. Tapi Allah sebut atiullah, atiur rasul. Itu aja. Dengan pemimpin wa ulil amri. Ya kalau yang amrinya betul. Kalau tak betul, nih pecah belah kita dah. Sebab itu yang dah memang terang. Kita dah dipecah belahkan oleh Allah hatinya sehingga keagungan Allah tercemar dan dicemar sekarang ini. Apa kita buat? Suruh duduk di rumah Allah pun kita tak betah. Cepat sangat nak keluar. Untung dia solat berjamaah, tapi belum faham apa itu jamaah. Belum faham. Masuk masjid niat pun tak tuan. Ni dah niat belum? Nawaitu i'tikaf fi hadzal
masjid. Dah doa belum? Jangan tak doa nak masuk surga. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Ya Allah, Engkau tunjukkanlah aku pintu-pintu syurga. Apa pintu syurga? Al majlis ilmu raudhatun min riyadin jannah. Duduk dalam majlis ilmu umpama duduk di halaman syurga. Tapi kita mau hatinya wis icik duniawi. Itu sebab hati kita sekarang tiada kesatuan dan persatuan. Jangan dibiarkan hati kita ni dipecah belah oleh Allah. Kita tak perasan. Jadi bagaimana kita nak dah terputus rahmat ni tuan? Itu sebab kalau kampung Parikasih sayang ni ada nama rahmat tak nak pergi masjid, tangkap, ikat dia kat dalam masjid kerana rahmat dah masuk masjid. Ya kalau ada nama rahmat, ada tak? Ada. Minta-minta Wak Rahmat ke Abang Rahmat ke Dek Rahmat masuklah masjid ni supaya rahmat masuk masjid. Allah, dia tak faham nama itu sebab tuan. Kalau orang faham nama dia, sedih ya. Besok di yaumul akhirat nama itulah yang nak disebut. Rahmat bin Rahmat, Rahmat bin Muhammad contohnya. Tengok-tengok, kenapa kau dah nama Rahmat masjid kau orang kau abah, kau rahmat apa to kau lah berawet. Nak titik kau ni ngono biar jawab. Aku rahmatan lil alamin kok. Demi berawet ni. Oh, bukan senang nak memikul nama dipikul. Sebab itulah dia punya flatnya. Kereta kalau tak ada flat kena tangkap. Iya sekarang 10.000 pret motor exhaust besar bunyinya preng-preng, tangkap. Tayar kereta lebih sikit, tangkap. Saman semua. Cermin gelap sikit tak apa, saman. Semora-ora. Bawa sawit lori lebih sikit, tangkai sawit keluar, saman. Kong perlu piye? Kon ngangkat dhewe sawit. Piye ngono kuwi? Sebabnya hukum dunia apa saja boleh mungkin. Dahlah kita kuwempas kempis. Makin dipencet koyo ngono yang berawek. Bukan nak ngatep ora. Tapi kita ini sudah terputus rahmat. Bagaimana kita nak menggarap rahmat lain? Supayanya rahmat itu hadir dalam kelompok. Kalau Parikasih ini dirahmati. Itu sebab tuan-tuan kena ingat. Mulianya sesuatu kampung itu sekiranya ada solat Jumaat di dalamnya. Kerananya terjadinya solat Jumaat di kampung itu ada seorang wali yang duduk kat kampung itu, kita tak tahu. Kerana boleh terhimpunnya masyarakat untuk menghantar amalan seminggu itu tuan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, disebut Yaumul Jumaah. Kita tak tahu siapa walinya. Doanya mustajab. Kalau dia datang, imamnya bacanya orang pinter pun dia boleh terangkat. Itu sebab jadi imam jangan sembarangan. Ditanya besok di akhirat, kamu membuatkan jamaah semuanya makruh. Kenapa? Ilmu imam pun tak ada. Contohlah ya. Ilmu tak ada. Kenapa kan? Janganlah bertindak zalim. Hanya selalu saya sebut dengan imam-imam. Tolonglah Pak Imam. Kalau besok kau ke akhirat ditanya tahu. Tak tahu. Apa ditanya? Belajar. Supaya kita bertanggung jawab. Jangan rumoso iso. Itu sebenarnya ada jin dalam dirinya. Kat dalam mesin ni boleh masuk jin tak tuan? Mudah. Tadi siapa yang nak masuk rumah Allah ini, dia baca selawat. Baca tak? Kalau tak baca, tuan-tuan bawa jin masuk. Itu sebab panas saya. Minta maaf lah tuan-tuan. Kenapa? Dah diajar dah. Masuk rumah Allah ini kita mesti berselawat. Kenapa tuan-tuan? Kita dah lah solat ni rahmat Allah dah pecahkan pada kita. Jangan tak cari rahmat lain. Bagaimana nak mencari rahmat Allah? Banyakkan
Selawat. Tiap-tiap minggu diperintahkan tuan-tuan semua. Dibai'ah semua, diizazahkan semua. Ada kita berselawat. Suruh masuk kumpulan selawat pun tak ada, tuan. Iya, sekarang ini ada yang usahanya para ulama supaya masyarakat dapat berselawat, dihimpunkan semua, bacalah selawat. Mudah je selawatnya. Tak kira apa selawat, janji dia namanya selawat. Kerana rahmat dah tak ada. Jadi kita puji Rasulullah supaya Allah terus memberi rahmat kepada siapa yang membaca. Ini baru masuk lab. Ada, tuan. Ya, daya usahanya sahabat-sahabat. Kerana rahmat dah masuk masjid nangis, kan. Rahmat Allah putuskan dah. Putus. Siapa cakap putus? Rasulullah yang sebut. Rasulullah kata, batu sauda itu bukan air batu soda. Memanglah tak boleh menjadi penyembuh penyakit. Tapi batu sauda, Rasulullah kata ini adalah penyembuh penyakit. Jangan pertikai nak bukti lagi pula. Rasulullah yang bagi tahu. Rasulullah cakap semuanya benar, tiada yang salah. Kalau orang kena santau, orang kena keracun, suruh makan kurma je, kurma ajwa namanya. Bacalah selawat, makan supaya racun hilang, Allah akan bagi. Kerana itu sunnah. Itu sebab kalau nak beli kurma, bagi tahu saya. Bagi tahu sahabat saya, kalau nak beli kurma, tuan. Bukan iklan, tapi sikit-sikit dah je lah. Jadi sahabat hadirin hadirat dirahmati Allah. Kita ini apabila diseru untuk berselawat, tiap-tiap minggu diberitahu. Kita ini sulaya janji. Kita ini mungkir janji, sahabat. Kenapa mungkir janji? Tiap-tiap Jumaat Pak Imam kata, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi. Kita yang gabla kau. Keluar daripada masjid, yurah selawat juga. Nak solat pun tak selawat. Ni, kita biadab sungguh dengan Allah. Nak solat, kan? Selawat ramai-ramai pun tak ada. Sini taklah. Cuma kadang-kadang ada, tu loh masalahnya. Selawat ni bukan untuk individu. Selawat mencari rahmat Allah. Kerana selawat terus diterima. Kalaulah kita solat, selawat terlebih dahulu, diterima selawatnya, tidak mustahil solat juga diterima. Sebab baru selawat. Itu sebab solat tanpa selawat tak diterima oleh Allah. Tidak sah solat kalau tak ada selawat. Sampai macam gitu. Kita ni solat mengkengkengan koyo iso dewe ngadep Allah Ta'ala koyo rumah sahabat, tampaknya bertawasul dengan baginda Rasulullah susah payah ketika Isra dan Mi'raj. Kalau cerita Isra Mi'raj yang dalam ni, tuan, orang temenung. Tak ada pun orang cerita bagaimana Rasulullah sampai di Sudratul disebut Sirul Aqlam itu. Rasulullah menarik nafasnya sehingga kabut mencecah badannya, hilang kabut, terpandang seorang lelaki yang tengah zikir. Apa zikirnya? Tak pernah orang nak ambil tahu. Sehingga dikata pemuda itu, aku berzikir, malaikat pun tak tahu. Sebab dia berada di Sirul Aqlam. Malaikat pun tak sampai. Tapi Rasulullah sampai. Sebab Rasulullah sampai di Sudratul Qudus, paling tinggi sehingga di depan Allah Subhanahu wa taala, zat Allah, sehingga Rasulullah sujud di depan Allah. Itu pun Rasulullah tak lupa dengan kita, sahabat. Tak lupa dengan kita. Apabila kita dengan Allah kelalen terus. Ini kita. Apa yang Rasulullah sebut ketika di depan Allah? Allah muliakan Rasulullah, at-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Kemuliaan dan ketinggian dikurniakan kepadamu, dan yang baik-baik Allah bagi kat kamu. Rasulullah tahu. Allah kata apa? Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah tak sebut pun umatnya. Sejahteralah kamu wahai nabi. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullah, mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang Rasulullah jawab? Maka Rasulullah pun jawab,
Kalau sejahtera itu pada diriku, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Jangan tak pula diberi kesejahteraan, ketinggian, kemuliaan kepada umat aku yang melakukan ibadah. Rasulullah tak lali Tuhan. Assalamu alaina, sejahtera pada diri aku ini, kata Rasulullah, wa ala ibadillahi sholihin, dan mereka melakukan ibadah-ibadah soleh. Siapa itu? Pastinya kita. Maka seraya semua makhluk telah mentauhidkan pertemuan duanya, disaksikan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Pertemuan antara Allah dan kekasihnya. Bukan Allah ada kasih, tak, tapi itulah gelaran yang diberi oleh Allah kepada baginda Rasulullah, sehingga dimuliakan Rasulullah. Ketika mana nisfu Sa'ban, Rasulullah tengah rehat dengan istri Aisyah, tiba-tiba Jibril datang, ya Muhammad, bangkit, aku mengkhabarkan satu berita gembira untukmu dan umatmu. Maka bangkit Rasulullah terus menuju perkuburan Baqi', bermunajat pada Allah, karenanya bersyukur. Mulai hari ini ya Muhammad, Allah dan malaikat semua berselawat kepada dirimu. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi. Maka wahai orang yang beriman, selawatlah. Peristiwa berlaku di tengah malam nisfu Sa'ban. Kapan wi nisfu Sa'ban? Kapan kuwi? Lho cidai ini lho. Kok kita lali ki mong piye? Bukan lali waktunya, lali harus selawat. Kerana hari itu diperintahkan kita untuk berselawat. Kok kita kok bersilat wae iki piye? Ojo ngono apa? Sebabnya kita jangan terus bersedih kerana rahmat dah tak ada. Perbanyakkan selawat. Ini Pak Imam buat satu grup, ayo kita selawat. Selawat apa? Sumpen apa-apa lah. Janji selawat, ojo silat wis lah. Selawat dikumpul ni. Kenapa? Ingat, apabila Rasulullah sampai di perkuburan Baqi', Rasulullah berdoa, ya Allah, ampunilah dosa-dosa besar aku. Bener-bener agak-agak Rasulullah ngomong. Lu Rasulullah apa dia dosa tu? Kok ngomong ke mana? Sebenarnya Rasulullah berdoa dosa besar untuk umat. Jadi malam nisfu Sa'ban perbanyakan, kerananya keampunan, hari keampunan Allah buka semua pintu langit, dan 300 rahmat Allah turunkan kat kita. Bikin nisfu Sa'ban bacanya Yasin, tulai Yasin iku balik nang kita. Nyapa? Kon baca Yasin, gur Yasin 3 kali wis. Baca Yasin, jajal baca surah Yasin. Urung keporo penter tajwid barang. Berapa kali nak baca? Suka kamu nak berapa kali? Sekali, 2 kali, 3 kali. Niatnya dah diberi para ulama 3. Buat itu. Jadi malam itu malam kemuliaan baginda Rasulullah. Itu sebab bulan Sya'ban disebut sehingga bulan Rasulullah. Kalaulah bulan Rajab, bulan Allah, para ulama tasawuf mengkhabarkan begitu. Kerananya, kenapa bulan Allah Rajab? Kerana Allah menunjukkan kehebatannya mengangkat makhluk yang nama Muhammad bertemu dengan Allah. Berlaku bila tu? 27 Rajab. Rasulullah naik nak menunjukkan kehebatan Allah. Bulan Sya'ban diturunkan kemuliaan Rasulullah. Allah selawat toh. Ya malaikatnya selawat. Kita kok dablek. Nah ini. Kalau bulan Ramadan kata Rasulullah itu adalah bulan umat aku. Tapi berapa ramai orang yang asih yang benar. Ini nak puasa Pak? Siapa yang tak nak puasa? Macam mana cara puasa? Jangan diikut orang kebanyakan nih Pak. Posone gur luwet tok. Ini saya bagi panduan untuk puasa nih. Salat tarawih meleweh jadinya. Loh orang
Salat Allahu Akbar. Salat tak pernah dijawab. Nih dalam ilmu tasawuf. Kalau salat tidak dijawab tergantung. Dalam ilmu syarat tak ada masalah selagi memelihara rukun dan syaratnya. 20 21 kan ya. Jadi bagaimana ramai orang yang puasa itu dalam keadaan kotor? Karenanya mereka tidak pernah menyucikan dirinya. Kita lihat orang yang sholat, sebelum sholat apa buat? At-tahurnya apa maksudnya? Orang nak sholat kena apa? Kena buat apa? Orang nak sholat merun, nyawet. Buat apa tu? Mesti berwudu. Apa maksud berwudu? Menyucikan jasadnya secara syaratnya. Kerana hanya anggota tertentu yang dibasuh. Bukan ulur. Basuh. Ini pipe-nya cor, dia gitu diulur tangan, kaki, ulur kaki, lepas tu kepet. Apa kui? Itu kan suruh basuh. Maksud basuh, pastikan tangan Asma ini menyentuh. Ini Asma, Pak. Lu sholat yang ngunu-ngunu cian kok. Salah. Apa kui digedek ni apa nih ngene? Ojo ngono. Kerana ini Asma Allah, tunjukkan pada Allah. Aku serah diri padamu ya Allah. Ni asmaknya. Iki ngono kene wae. Aja ngono ah. Didelokne putune isin. Kenapa? Sebab kita tak nak menyelusuri solat yang benar itu macam mana. Berbalik nak puasa tadi. Orang nak solat berwudu. Tapi jasad tok. Arep salat kuwi gur jasad tok ke karo sapa? Pastinya jasad dan ruhnya nak menghadap Allah. Lagi Allahu Akbar, ruhin nyawit. Piye kuwi? Karenanya ruh bertindak keluar daripada badan sebab kita tidak menyucikan dirinya. Itu sebab jasad dah suci nak menghadap, tapi ruh tak diwudukkan. Nih. Bagaimana nak mengudukkan ruh? Kan Allah dah ajar pada kita. Allah kata apa? Qad aflaha man tazakka. Untung orang yang menyucikan dirinya. Bagaimana menyucikan dirinya? Kalau jasad berwudu, kalau ruh macam mana? Allah pun kata wa zakarosma rabbihi fasallah. Berzikirlah kamu sebelum kamu nak solat. Ada kita zikir nak solat? Suruh baca istighfar pun tak ada, suruh baca selawat tak ada, tahu-tahu ngatek Allahu Akbar. Kok hebat menunggui? Di mana persediaan? Suruh berzikir pada Allah. Jadi zikir apakah yang paling hebat? Rasulullah sehingga sebut afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Maka kita kena zikir la ilaha illallah ketika itu sehingga disebut alastum birabbikum, kata Allah. Adakah aku ini penciptamu, kata Allah. Maka disambut oleh para roh, balang syahidna, memang kami saksikan kamu adalah Rabb kami. Kok kita ora gelem ki piye? Jadi bagaimana berzikir? Kalaulah jasad itu secara fi'ilnya berwudu, maka roh itu secara zikir. Selesai saja berwudu, zikirlah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Itu zikirnya. Baca doa, baca dulu. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni mutatahhirin wa ja'alni min ibadil sholihin. Terulanglah. Nak doa kak, baca batu ayat kursi, ayat meja, ayat kasur, ayat apa, baca semua. Macam-macam ayat, Ustaz.
Selalu baca ayat kursi, meja tak. Itu sebab kalau kita berwudu tak baca tu, roh belum wudu lagi tuan. Itu sebab gemeronjal wae roh ketika kita solat. Jadi kaedahnya rupanya setiap ibadah wajar disucikan dulu. Disucikan dulu nak solat wudu. Kalau puasa macam mana nak menyucikan diri kita sebelum nak puasa? Orang tak nak buat ni tuan. Itu sebab kita ni tak faham bagaimana kita berpuasa, bagaimana menyucikan jiwa kita sebelum puasa. Bagaimana? Dia cuma bulan puasa tak, bulan lain orang kenang. Dinamakan tadi disebut qad aflaha man tazakka. Jadi kalau nak puasa, bagaimana wuduknya? Kita nak puasa ni, menahan lapar dan dahaga ni. Bagaimana caranya? Pastinya kita saking pegeling pokoknya. Kuwi ustaz iki dina teko kok jajane nyeneni iki. Bukan nyeneni, nasihat. Ya Pak, ya wong unine koyo ngono. Nak gur wedi kok ora krungu kok ditekoni aku kono nggo. Jadi bagaimana kita nak menyucikan diri kita sebelum kita berpuasa? Maka sucikanlah akan diri kita. Diri kita ni apa? Fitrah. Jadi bagaimana nak menyucikan diri kita? Bagaimana Pak? Wajar kita zakah disebut. Qad aflaha man tazakka. Fitrah ada apa diri kita? Kita kena sucikan. Pasal nak puasa ni, iki puasa wis arep bodoh baru wudu. Lho puasa ni kuwi wis 29 dina kuwi mung piye? Kok ra wudu? Kerana puasa kena berwudu. Macamnya wudunya, sucikanlah dirimu dengan kamu tebus dengan berzakat fitrah. Masuk Ramadan terus disucikan. Apa maksud zakat? Menyucikan fitrah diri, menyucikan diri. Nih, alhamdulillah sahabat-sahabat, kita sambung sikit lagi mengenai kita nak menempuh bulan Ramadan. Bulan Ramadan sebenarnya menanti kita dengan penuh kerinduan. Surga-surga di pintu dibukakan pintunya oleh Allah. Allah perintahkan para malaikat buka semua pintu untuk umat Muhammad melakukan ibadah. Karenanya bulan Ramadan itu adalah bulan keampunan umat Muhammad. Bulan Ramadan lah yang Allah lipat gandakan ibadah umat Muhammad. Umat lain tak ada. Umat Muhammad tok. Karenanya di dalam bulan Ramadan sahajalah adanya solat yang terlalu indah. Sehingga dinamakan solatnya rehat. Tapi ramai kita solat bukan rehat, tapi kita kedandapan. Sehingga tak pernah terjawab solat itu. Sedangkan solat itu wajib dijawab. Kalau kita nak berpuasa, wajar kita sucikan dulu, baru puasanya tenang. Karenanya masuk saja Ramadan, bengi sesuk poso, iki dina 1 Ramadan, ya iki dina terus wudu. Bagaimana cara berwudu mengikut ilmu tasawuf? Maka sucikanlah akan dirimu yang fitrah itu. Bagaimana? Kena zakat fitrah. Apa maksud zakat? Penyucian. Fitrah apa? Ya awakmu kuwi. Wong arep poso ora wudu. Megane kuwi kleteran wis jek pukul 10 kok koyo ngene rasane. Krana ora wudu. Piye arep diangkat sedangkan Allah wis ngomong, wong poso amalane aku sengerah. Tapi kok kowe ora wudu ki piye? Racaya zamane mbiyen Pak Yus ngono kuwi ngetutne ae. Karena kita ikut-ikut syarak.
Karenanya syarat sah orang yang mengeluarkan zakat mula masuk Ramadan sampai engko Syawal sebelum khatib naik mimbar. Tapi kok wong sing arep poso kok wis bodoh, wis bar wudu. Posone sebulan deng wudu ya ora. Kenapa? Sebab dah disebut zakat. Qad aflaha man tazakka. Untung wong sentiasa menyucikan dirinya. Neh dhek poso. Kenapa? Karena puasa mematuhi perintah Allah. Berpuasa setelah dia berwudu. Ini wudu lah. Jane zakat kuwi wudu juga. Karena wudu penyucian untuk sholat, zakat penyucian untuk puasa. Karena sholat rukun yang kedua, puasa rukun yang ketiga, kabeh ya diwudui lah. Wong arep tawaf ya wudu, kok ngelongo kaji. Iya ya. Zakat dah memang menyucikan hartanya. Zakat apa? Ya zakat lembu, zakat padi, zakat perniagaan. Ini maksudnya apa? Menyucikan harta. Dan kalau menyucikan diri ini hanya ada bulan yang spesial, bukan sosial. Ini jadi sosial kabeh. Jarak sosial. Gitu. Jadi kalau nak berpuasa, siapa yang puasa? Ya awakmu kuwi. Lo piara nyucekne. Ya keneng zakat fitrah. Lo ustaz bengi malam arep poso kae wong apa amile ra ning reset. Besok nang wong arep teko arep bayar fitrah, amile ngomong, "Iki urung wayahe, urung duwe reset aku." Besok nang akhirat jogo deh. Amil iki bukan penak. Sepatutnya malam pertama Ramadan berduyun-duyun orang yang nak menyucikan jiwanya yang disebut fitrah itu. Kalau tak ada reset sekalipun, sediakan buku log. Ditulis kue jenenge piro, zakat piro, 10 ringgit nah kue. Tapi akhirnya jangan dicilok. Lah kuwi running resete ya. Nggo buku log akhirnya dicilok. Lho kuwi lho. Aja kaya ngono. Makanya reset kuwi adalah black and white. Nah, jarene wong Jawa kuwi ngono. Nah, iki buktine iki ning reset. Iki nggo buku log wae. Itu sebab nak jadi amil ada ilmunya. Ilmu mencana, lho sesuk poso kok bodo ora wudu kabeh ki piye to? Ya kaya salat urung wudu, tapi salat agak-agak piye? Kuwi wonge rada gemblung. Kaya kita poso kok ora gelem wudu. Nah ini ya kena fikirkan. Ibadah semuanya wajar disucikan dulu baru boleh melakukan ibadah. Luar ngaji nyekel Quran, ora wudu piye agak-agak? Kuwi wong jenenge kemplung. Diseneni, kedusan tok. Wong kuwi kitabe suci kok ora ning wudu. Lah baca kan apik, ya apik, tapi awakmu ngono. Ora keneng sembarangan nyekel. Lho kuwi ibadah semuanya perlu ada penyucian, disebut tazkiyatun nafs. Penyucian dirinya kena ada. Jadi sahabat-sahabat sekalian. Ya, hari ini kita renungkanlah kon selawat angel men arep salat selawatan ya ora. Bagaimana arep salat iki imam makmum bersaksian lho. Nah orang yang saksiane Allah ora mandang. Kowe iki satenan nggih apa to? Nyapa? Lho kono batu kip yo pirang-pirang neh rame jutan wong. Masjid wong gurung ono tapi kok padha ae kuwi nyapa? Aja padha, ya lain. Arep ngadu Allah Taala yo macam-macam lho kerenahe kita. Mentang-mentang arep nyetuki yang di Pertuan Agung. Riyesalah mlaku intik-intik lah. Nak mundur kuwi bukannya terus mudeng kelebet wis ora. Tik-tik ngono lho. Saking hormate karo agung. Tapi kok kita biadab dengan yang maha agung lho kuwi lho. Dengan yang maha agung, direnunglah sahabat. Ya kita dah nak menempuh Ramadan. Berapa ramai orang yang berjaya di dalam asyam Ramadan.
Kita selalu doa, ya Rajab, Allahumma barik lana fi Rajab, fi Sa'ban, wa balighna fi syahri Ramadan. Wah, dungon itu. Tapi ora paham. Ora paham kuwi. Nyapa? Main munik. Aku gur ngetutne tok. Wong mancing ngetut-ngetut nih, urung entuk-entuk tau. Tapi wong mancing duwe ilmune, cuy, cung gleguk. Pasan duwe ilmune. Ya harut tamarut cuy, buk, dep. Wah, terus ngono. Pasan duwe ilmu, jajal ngetut-ngetut nih. Nah, umpane biasane ndeke kaya apa kae gendon. Iki umpane gur cacing itik-itik cilik lah didelokne karo kayu ngene. Pasaran duwe ilmune. Pastikan kita ada ilmu untuk melakukan ibadah. Oke sahabat sekalian, moga-moga sebagai renungan untuk kita melakukan ibadah benar. Ini nak bulan Ramadan, jadi pakat-pakat malam pertama tuh, ya udah habis tarawih, yo ameli digowo rene. Iki padha arep bayar. Koresete orang eneng, ora apa gawe buku log, tapi hati-hati yo ngono. Ojo kok cilok wis lah ngono. Ditulisi jenenge ngono. Karena resit itu hanya hukum dunia. Yang pentingnya niat mengeluarkan sucikan jiwa dulu. Nih apa yang sahabat-sahabat saya lakukan selalu. Habis malam pertama memang saya jumpa dengan sahabat saya yang amil. Dia tahu dah. Kalau saya datang, Ustaz dia datang. Kalau saya kelewat sampai 2 pagi dinunggu. Sebabnya apa? Saya dah terangkan pada dia. Ramai orang yang berpuasa tapi tak pernah wudu. Mulai terkejut. Wong poso kok arep wudu ki piye to, Ustaz? Wudu dari segi bahasa nak mudah dipaham. Maksudnya apa? Menyucikan diri sebelum sholat. Tapi nak poso wudu juga. Piye wuduke? Ya sucikan juga, tapi unine lain. Apa? Zakat fitrah. Zakat dasi dewi. Jadi dalam kita berpuasa dalam keadaan suci. Lah kuwi kok posone wajib. Iya ya, tapi nak wis adan kayak ojo etok-etok terus poso neh. Wis adan aku kok ayem ya. Wis wayahe magrib ini kok aku urung luwe-luwe ya. Saking hebate di sini lah. Ojo ngono kuwi malah ra bener. Magrib adan ndang mangan ngono kuwi. Kok pasane penak kok ora rasa apa-apa ya. Makin gendeng ngono. Kon mangan moh. Oke Pak, saya rasa itu saja untuk hari mohon ampun dan maaf. Diganjakkan harinya ujung, mungkin itu dikumpul-kumpul, aku yang beledos semua. Tapi tak apalah, ya. Sebabnya sahabat, untuk bulan Ramadan, kuliah saya sebenarnya jalan terus, ya. Bagaimana cara ramai yang mengambil 8 rakaat untuk sholat tarawih, witir 3 rakaat, pasti tazkirah, pendek saja, ya mungkin dalam setengah jam. Biasa kalau sholat tarawih itu 40 menit, 20 menit diambil untuk sholat, 20 menit tazkirah. Biasanya gitulah. Kalau sini ambil, pastikan ada feedback dalam jadwal itu. Nanti PI saya akan keluarkan jadwal itu. Ya, bulan Ramadan, tapi kuliah subuh hari selain daripada Jumat dan Sabtu. Sebab Jumat Sabtu adalah jadwal yang biasa terus. Dia orang tak kasih ubah. Ya, jadi kalau nak salat kuliah subuh adalah hari Ahad hingga Kamis. Nah, itu sekiranya karep lah, ora karep kok ustaz ketekonnya brawek kan kok dibedal bodoh pulang brawek. Nyapa wis sejarah omahe wong. Ya wis omahe rame. Allahumma shalli Muhammad, dangale. Ayo wong nom kon jawab sallu alaihi unine dangali. Oh kene ustaz iki omahe 80. Dadi munggah omah kan selalu arek mungkur kae piye? Allahumma shalli Muhammad. Dangale. Unine. Ki wong nom-nom ngono. Kowe Pak, wong delokne wong nom. Jawabane sallu alaihi. Sallu alaihi. Ora dangale. Lho, oh piye kuwi? Omonge omahe akeh. Sira bener kabeh kuwi nene. Golek barokah ndandane berkat basa iki. Wis ra kuwenak wong nom. Iya. Aku ngerti, pare kasih ora neng kadang-kadang mung iki lho. Berawek wis. Yes, ojo koyo ngono lah ya. Allah. Oke, akhirnya. Any idea, suggestion or question? Persoalan? Pak. Ojo ditut ya ilmu koyo ngono ya. Ojo bukan gue ilmu sen ngene. Ojo. Unine meh padha tapi lain maknane. Oke, sahabat, saya rasa itu saja. Marilah kita sama-sama beristighfar kepada Allah.
Semoga Allah mengampuni dosa kita, keluarga kita, dan juga seluruhnya kaum muslimin insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi taubatan abdil alimin la yamliku alinafsihi dara wala nafa'a wala mauta wala hayata wala nusura la ilaha illallah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahudina walau karihal kafirun. Li Nabil Karim wa ala alihi wa ashabil kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin walaqibatul muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma aftah 'alaina hikmataka wansur 'alaina min khadaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir wa la ta'ansir fa inna taysira kullu 'isra 'alaika yasir. Allahumma tammim bil khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayya warhamhuma kama rabbana shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbi ja'alna muqimas salah wa min dhurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya zal quwwatil matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis samaa wa huwas samiul alim. Allahumma a'udzubika minal barasi wal jununi wal zuzam wa min sayyi'il asqam. Rabbana ghsib 'anna adzaba inna mu'minun. Rabbana hab lana rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar ya Allah wa qina adzabannar wa adkhilna jannatal abrar ya aziz khabar ya rabbal alamin. Allahumma ja'alna jam'ana hadza jam'ana marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al lillahuma fina wala ma'ana wa la yanba'una syaqi wala matruda wala mahruma wa hab lana musi'ana li muhsinina wa qasirana li amalina kullabi wajhikal karim ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Aku li hadza astaghfirullahal-ladzim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabar.